Good evening, everybody. I'm Isla Berman. I'm the Director of Architecture here at CCA. And this evening, it's with great pleasure that I'd like to welcome Toyo Ito of Toyo Ito and Associates from Tokyo, Japan to CCA. From the number of bodies in this room, I can see it's a momentous occasion. Toyo Ito, winner of the RIBA Gold Medal of 2006, is also the architect of the new Berkeley Art Museum and Pacific Film Archive, slated to open in 2013. And we're certainly looking forward to the significant contribution that he'll be making to the architecture in the Bay Area. Toyo Ito's work, which both expands and contests the parameters of traditional architectural practices, has been focusing on establishing innovative geometric orders for the development of architectural space, mediated by new geometries and computer technologies. The transformation of the modern Cartesian grid into the interwoven structural surface mesh of the Serpentine Gallery Pavilion in London of 2002 that was exhibited with a number of other projects in our Flux exhibition just outside, at the time challenged our desire to equate the appearance of order with real stable systems and introduced us to more complex ways of understanding new spatial and structural logics. The internal algorithmic rule-based system that allowed this pavilion structural mesh to evolve, for example, is hidden behind the seemingly random heterogeneity of its appearance, just as the structural stability of the tubular meshwork that holds up the well-known Sendai MediaTek project is concealed by the porosity and fluidity of what appears to be a floating system, once described as thin floor plates swaying and suspended on aerated seaweed-like columns. In more recent experimental projects, such as the Taichung Metropolitan Opera House, to be completed this year, space is reconceived as a rhizomatic topological surface forming continuities where floor and wall, interior and exterior, that undermine our traditional understandings of architecture and defy the modern belief that tectonics should be aligned with their affects, where impressions of fragility or instability, while apparently undermining the tectonic, also signify the tentative aspects of life and the complex forces that the living transmit through inanimate matter. In Ito's work, this animate and simulated nature finds new forms of expression through the potency of complex generative systems and geometric orders enabled by new digital media. Ito's many significant works, in addition to those mentioned above, include the Yatsushiro Municipal Museum of 1991, the Matsumoto Performing Arts Center in Japan, the Tama Art University Library, and the new College of Social Sciences of the National Taiwan University. In addition to numerous publications on his work, Ito has also been the honored recipient of many awards. Along with the Royal Institute of British Architects Gold Medal, Ito has received the Architectural Institute of Japan Prize, the Arnold Bruner Memorial Prize in Architecture from the American Academy of Arts and Letters, the Golden Lion Award for Lifetime Achievement from the 8th International Architectural Exhibition, Next at the Venice Biennale in 2002, and the 6th Austrian Friedrich Kiesler Prize for Architecture and the Arts, among many others. After graduating from the University of Tokyo Department of Architecture in 1965, Toyo Ito worked for the metabolist architect Kikutaki until 1969. In '71, he opened his own office, Urban Robot, which was renamed to Toyo Ito and Associates Architects in 1979. Toyo Ito has taught around the globe at the University of Tokyo, Columbia University, UCLA, Kyoto University, and the Tama Art University. We are certainly very privileged this evening to have Toyo Ito as our lecturer and Noriko Takaguchi as his translator, who will be translating the lecture this evening. Please join me in welcoming Toyo Ito. Thank you, Professor Ada Berman, and good evening, and thank you for inviting me in this beautiful college. Thank you, so many people.
But I'm sorry, my English is very slow and bad, so I ask my friend Noriko Takiguchi translation. This evening, I want to introduce most recent 4 projects entitled Generative Order. Okay. Okay. Next. 建築というのは、どんな時代にも自然の中のある一角を切り取って、そこに一つの秩序を作るという行為でした。So architecture has always been an act of cutting out from a nature and giving order in it. 古典主義の時代には非常に安定した秩序を作りました。急進的で、非常に安定した秩序を構成しましたし、20世紀にはご覧のようにそのグリッドのシステムによって、秩序を作りました。So in the time of the classic architecture, the architecture searched for a very centric power and searched for a stable system. In the 20th century, as you all remember, the grid system was introduced to give an order to an architecture. そして、そのグリッドのシステムによって、世界の都市は覆われてしまったということができると思います。And now we can say that global cities, all of them are covered with grid system. このシステムは急激な人口増加に対して、非常にたくさんの、建築を工業生産によって作るということに、多大な貢献をしたわけですけれども、一方で、その世界を均質にしてしまったということができると思います。So this grid system worked in such a way to make construction efficient in response to rapid increase of population in the world. However, it also ended up unifying the space as well as unifying the humanity. Next. で、私が関わっているプロジェクトは、小さなプロジェクトですけれども、なんとかしてこのグリッドからもう少しグリッドを何か変更して、周りの環境との関係を作り出すような、そんな建築がないか、つまりもう少し自然に近づいた秩序を見つけることができないかということを考えています。In introducing my new project for Berkeley Art Museum and Pacific Film Archive, I would like to give you the concept that I am starting with. The grid system, I'm based on, the project is based on the very basic grid system, but I intend to manipulate it in such a way that the grid system is the one that will have some sort of relationships to the environment, to the surrounding. Is there any grid system that could give us a push to come closer to the nature? このバークレーのプロジェクトは2006年にコンペティションがありまして、それ以来、2年半、もうじき3年になりますけれども、この間、現在デザインディベロップメントのピークを迎えています。We were chosen as a result of a competition in 2006 to become the architect for this project, and that was almost 3 years. And we have just finished the design, or we are to just finish the design phase, detailed design phase. Next. サイトは大変エキサイティングな場所でありまして、大学のキャンパスの、メインゲートから道を一本隔てたところにあります。So the site is one of very excitement. It sits across the main gate of the Berkeley campus and also sits in the fabric of the city of Berkeley. Next.
で、ここではそのシティのグリッドをそのまま踏襲しながら、かつこの大学キャンパスの非常に美しいグリーンの流動的な空間をここに浸透させようと考えました。So the concept that I started with is this: how can I really use the flowing green green nature from the campus and integrate it with the fabric, the grid system that the city has. で、これがそのプロジェクト、現在のところのプロジェクトですけれども、地上3階、一部地下を持った中規模の美術館といったらいいでしょうか。So this is the computer rendering of the completed building as we were getting ready for now. It has 3 floors above the ground and 1 floor below the ground. And it's, you can say it's a sort of mid-sized museum. この左側に見えているのがセンターストリートといって、多くの学生たちが地下鉄の駅からこのキャンパスへとやってくる一番のメインストリートになっています。So the building is facing the center street, which you see on the left side, that leads students from the subway station to the campus. そして、右側にはもう一つアディソンストリートという通りがあり、手前にはオックスフォードストリートという、三方を道路に囲まれたサイトです。And on the right side is the Addison Street. And the front, the street that you see in the front of the building is the Oxford Street. So it's surrounded by 3 streets. It's facing the 3 streets. ご覧のように大変薄い壁で作られておりまして、この構造のシステムにも一つの特徴があります。And if you can see, we are trying to build this museum with a very thin wall. And utilizing or employing a very special construction structure system. 2枚の鉄板の間にコンクリートをサンドイッチするというような工法で、おそらく5インチの厚さの構造体で壁が作られることになると思います。All the walls, structure walls outside, that is actually the wall inside, will be made of 2 plates of steel that sandwiches the concrete inside. And the width of the wall is going to be as thin as 5 inches. で、これがセンターストリートに面したファサードですけれども、ご覧のようにその通常の壁に穴を開けた開口部とは違ったやり方でこの中と外との関係を作り出しています。So what you're seeing is the facade on the side of the center street where the main entrance to the museum is located. And as you can see, what we're doing is not build a wall and open an opening door to go into the building. つまり中と外とがこう何か人が自然に流れ込んでいくような、あるいは流れ出してくるような、そんなこうオープニングを作りたいと考えました。So the openings of this building is almost like interplay between inside and outside. And the people who walk along the building is sort of naturally introduced to the inside. Next. 簡単にプランをご紹介します。So I would like to quickly walk through the plan of each floor. グランドレベルの、この位置にメインエントランスがあります。So that's where the main entrance is on the ground level, facing the center street. そして、2つのパブリックギャラリーを経て、シアターの、エントランスホールにいたり、そして、このオックスフォードとアディソンストリートのコーナーへと抜けていく、こういう通り抜けていくようなパブリック、な広場のような空間です。
So the first floor is almost like a public plaza, where you enter from the Center Street side, through the main entrance, and going through the lobby, and then you pass through the two public galleries, and then you reach to the corner of Addison Street and Oxford Street, where the space is for a lobby for the theater. さらに、80席ぐらいのカフェ、レストラン、それにリテールがセンターストリーに面しています。Facing the center streets are also a cafe with 80 seats and then retail store area. そして、約250席のシアターがあります。And on the Addison Street side is a theater with 250 seats. ここで、この位置でチケットを買った人はこのピンクのスペースに入り、最初のギャラリー、そしてその奥にブラックボックスの、映像等にも適したギャラリーが2つ置かれ、さらにこの階段もしくはエレベーターによって2階3階へと上がることになります。So if you would like to proceed to and explore the rest of the museum, you will buy a ticket at that point, and then you will proceed to the pink area. That's the first gallery one, and then behind that is the enclosed gallery, which we call black box, where projection art and media art are exhibited. Now, if you want to go upstairs, you will take stairs or elevators from this center core. そして、2階へ上がってきますと、ほとんどのスペースはギャラリースペース、この全部で9つのギャラリースペースがあります。だいたい今、2000スクエアフィートから2500スクエアフィートの大きさです。So, the second floor has 9 gallery spaces. The floor area is between 2,000 and 2,500 square feet. Each gallery space. I mean, each of them. そのうち4つがコレクションギャラリーですね。4 of the 9 gallery spaces are dedicated for collection galleries. それから別の4つが、スペシャルエクシビジョンギャラリー。And the other 4 are dedicated for special exhibitions. そしてもう一つ、紙の作品のような小さなものを展示するギャラリーがあります。And the rest, the last one is for paper works. さらにその間にフィルムのためのアーカイブとライブラリー。And we will also have on this floor film archive library, film archive and library それ spaces. からアートスタディセンタ Art study center for students and researchers. ー。さらに3階に上がると7つのエイジアンコレクションのギャラリーがあります。And on the third floor, we will have 7 spaces for Asian arts. さらにイベントスペースとテラス、大きなテラス。And then there is a multi-purpose event space facing terrace that overlooks the Oxford Street. そして、オフィスがあります。And then the office spaces will be here as well. ご覧のようにこの美術館の特徴はそのアートの、ギャラリーも、いろんな種類のものが組み合わされていて、さらにパシフィックフィルムのアーカイブがありますので、非常にプログラムが多様であるということですね。So one of the characteristics of this museum is that it's not just art gallery. It's combined with film activities like theater or archive. But also in the art program, there are variations, a vast variety of art collections. もう一つは、ここは学生やプロフェッサーが毎日出入りをしてリサーチをしたり、あるいは講義をしたりするわけですけれども、一方で、市民の方たちが日常的にここを利用する、
そういう人たちが混然として、一体となって、その間に何かコミュニケーションが生まれるような関係を作り出したいと思いました。So not only the program is diverse, the users of this museum is also diverse. That there will be students and professors and researchers using this space for their study, but also there will be general citizens from Berkeley just coming in and wandering around. So all the variations of program users and retail and all these programs, things are combined. And my aim for this museum is that between these interest in various users and programs, there should be some interesting communications generated. 通常の美術館の、いわゆるホワイトキューブと呼ばれている空間はご覧のようにこの壁に穴を開けて、隣のスペースへとの関係を作っています。So in usual conventional museums where what we call white cubes, very abstract cubicle spaces introduced for exhibits based on the very rigid grid system, how we connect two rooms, it's just by opening, breaking in the hole on the wall. でそれに対して、我々の提案はご覧のように、下だけをコーナーの下の部分だけを開ける、あるいは上の部分だけを開けるといったようなこのようなマニピュレーションによって、空間と空間のスムーズな連続性を作り出したい、あるいは視覚的な連続性を作り出したいと考えました。However, on the other hand, what we wanted to propose, what we are proposing is actually this. How can we create a very interesting, smooth relationship between two different spaces, two adjacent spaces, and not only the physical relationships, but also visual relationships. We did that by manipulating the grid corners by opening the upper part of the wall or the lower part of the wall. Next. この関係を立体的にも垂直方向にもさらに作り出したいと考えました。So this manipulation of the opening, we did not only horizontally but also vertically. Next. でこの、システムちょっとムービーで、もう一度ご覧ください。I'd like to show you what I mean by the video. この2つの空間の間には、ガラスがはめられているようなこともあります。So in between the two spaces, especially where the two spaces are connected by V-shaped opening, maybe we have some glass, so you have visual access, but not the physical access. この場合は自由に通過できるわけですね。In a case like this, you will have a freedom flowing into the next space. このようなシステムによって、その空間から空間へと、広がったり狭まったりしながら連続する、リボンをたどっていくようなそんな空間を、イメージしているわけです。So in this system, we are allowed to move from one space to the other very freely, and the spatial experience is very different. That we go through a very wide space to narrow space, and then again wide space, and so forth. It's almost like following a continuous ribbon into inside and different spaces, and then outside. この手前がメインエントランス。それからその奥にカフェ、レストランとその屋外テラスがあります。So this is again the facade rendering
on the side of the center street. On the right in front is the main entrance, and on the back you will see the cafe area with some chairs and tables spread outside. Next. グランドレベルのパブリックギャラリーですね。This is the interior view of the public gallery on the first floor. Next. 同じくパブリックギャラリー。So this is another view on the of the public gallery. もうちょっと戻して、これは一番奥に、オックスフォードとアディソンへの、エントランスが向こうに見えています。このシアターの、フォアイエですね。So what you see on the very back with some green and possibly some sky is the not very it's outside is the corner of Addison and Oxford Street. So what you mean how you go through is that when you enter you will already be introduced to guided to the other side of the building. It's almost like a public plaza. 手前のカフェからこの対角線上にこのスペースを見ることができるわけです。So it's the cafe area that you can see in diagonal the end of the other end of the building. Next. シアター。And this is the inside of the theater. Next. 2階のスペシャルエクシビジョンのギャラリーで、ご覧のように、ギャラリーによってはコーナーの、使いにくい場所にオープニングを作りまして、無駄なスペースを省こうというようなこともやっています。So this is the inside view of the second floor special gallery. In museums, the corner space is very difficult to utilize, and so sometimes we use this corner to put an opening to the next room. Next. 3階のエイジアンギャラリーです。This is the Asian gallery on the third floor. で、順調にいけば来年の前半に着工することになると思います。So if everything goes right, we will start construction in the beginning of next year. 次はこれはもう出来上がったプロジェクトですけれども、東京の郊外に、2年前に竣工しました多摩美術大学の図書館のスペースです。プロジェクトです。So I would like to introduce my second project today, which is a Tama Art Museum library, which was built 2 years ago in the outskirts of Tokyo. ご覧のようにこれもある種のグリッドシステムなんですけれども、このそれぞれのラインが緩く湾曲しています。So here we again use a grid system, but not in a rigid way, but in such a way that all the lines are curved and crossing. ほとんどすべてのクロッシング交差が直角ではないような直角ではない角度を持って交差しています。As you can see, almost all the angles where the walls are crossing, where walls cross, don't have right angles. Next. これがキャンパス全体、大学のキャンパスでして、ここと同じようなアートユニバーシティなんですけれども、この新しい増築されたこの今ポイントしている部分に図書館が計画されました。So this is the aerial view of this Tama Art University. It's the same art school like yours. It's the art school in the outskirts of Tokyo. And where I'm pointing is where the library is built. Main gate is here. New main gate is here. そして、全体には、かなり起伏のある、緑の多い敷地なんですけれども、
そこに、このように、非常にその敷地を、その景観を無視した建物が次々に建てられて、大変美しいその、この自然の流れを断ち切ってしまっているように思います。So when I first looked at this site, I felt that the new, the other buildings that are fairly new, really didn't take benefit of this undulating hills or the greens that this campus has. Next. でここに今ご覧のようにその連続するアーチの列によってこの構造体を考えました。So the structural system that I used is a repetition of arch. ご覧のように、OK、next。スパンがそれぞれのアーチによって異なりまして、1.8 メーター、6フィートでしょうか、6フィートから60フィートぐらいの、異なるスパンで、この、グリッドが構成されています。So each arch has different span from 6 feet to 60 feet. Next. でこの建物をこのプロジェクトを考える直前に作られたのがこちらのクレマトリアムのプロジェクトです。Just before I started working on this Tama Library, Art Museum, Art School Library, we were completing this new project, crematorium. この多摩の場合もこのフラットルーフではあるんですけれども、その下にご覧のようなこのような中東を持ったその柱を置いていこうと、配列しようというふうに当初考えていました。So in the beginning of the Tama Library project, I was aiming to use the same kind of pillar that I used for this crematorium. 余談ですけれども、これオープニングの風景で、私がスピーチで、この屋根の上が一番いいスペースだと言ったらみんなが登り始めたわけです。So you see people, hanging around on top of the roof on this undulating roof, but this is only because it was this opening day of the building, and I told them that the roof is the best place in this building. So it's not usual scene that you will see. Next. ご覧のように周辺に小さな山が連なっていますので、そのイメージを抽象化して、この小さなマウンドをたくさん作りました。The idea of the roof came from the surrounding smaller mountains, and I just wanted to use that, but in an abstract way. Next. そして、この施工するのはなかなか大変だったんですけれども、これは多摩の場合に、最初このような柱を考えていたんですが、模型を作るときに模型を省略するために十字型の平面をクロスさせた、柱を作りまして、その方が作りやすくかつ合理性があるかなと思い、それがアーチの列に変わっていったわけです。So at first, going back to the topic of the column, we were aiming to make the same columns, use the same columns for this library. But when we were making a model to explain the structure, we just simplified this column with using two plain sheets of paper and crossing them. Then we found that maybe this crossing the plates could work to do this library itself, and it might make our construction very efficient and very reasonable. Next. でここでも広報に特徴がありまして、この、サイトをご覧いただくと、コンストラクションサイトでは、スチールでこの、構造体ができているように見えます。
So just to touch on the structure system, this is the construction side of the library, and you can see that you can almost see that we're using steel panels for the whole structure. しかし、この部分でご覧いただくと、スチールの両サイドに背筋をしている様子がご覧いただけると思います。つまり、このスチールプレートでまずアーチを作り、その両サイドにコンクリートを打ったわけです。But if you look closer, you can see that we were installing reinforcement on the both sides of the steel panels. That means that we chose to sandwich the steel panel with concrete. Next. そうすることによって非常にその足元を細くし、かつ壁の厚さを薄くすることが可能になりました。So this system actually allowed us to realize this building with a very thin wall. It also allowed us to have a very pinpointing foot for the structure pillars. 先ほどのバークレーのプロジェクトは2枚の鉄板の間にコンクリート。今回はコンクリートの間に鉄板という逆になっているわけです。So the Berkeley project that introducing for the first project has a structure which two panels of steel walls will be sandwiching the concrete. In this Tamil library, it's the almost reverse side. Reverse. It's the concrete that's sandwiching the steel. Next. これはすべての柱のその足元のフットプリントですけれども、それぞれ違った角度で入ってきますので、足元の形態がすべて違うわけです。So this is the diagram to show all the footprint of the pillars of this building, and as you can see, every footprint is different. Next. もう一つの特徴は、グランドレベルの床がほとんどの部分はスロープでできているということです。Another interesting character of this building, or actually of this site, was that the site was sloped. So we introduced the slope itself into the building. So the first floor, ground level, the floor has an angle. 20分の1の勾配で周辺の敷地に沿っています。So it follows the 1/20th slope of the site. 2階の床は水平ですけれども、逆に屋根が勾配を緩い勾配を持っています。The second floor, of course, has a horizontal, flat floor, but on the second floor, the roof is tilted. Next. グランドレベルの下半分は学生たちが通り抜けていけるようなフリーのスペースになっていまして、ここでは小さなレクチャーあるいはギャラリー、そしてコーヒーショップとして使われています。So almost half of the space on the first floor is dedicated for the students to just pass by or hang around. In here, we can have some small exhibit. You can have some coffee and maybe sometimes some lectures. そして上半分がライブラリーですけれども、こちらはやはり勾配を持ったスペースに雑誌を読むカウンターあるいはDVD を見るカウンター等が置かれています。Other half is inside the library, and it has a sloped floor on which we set a table and counter for DVDs and audiovisual experience. Next. 2階はこのアーチの間を縫うようにして、オープンな書架が続いています。So on the second floor, we have open shelf library space, and we designed the shelf in such a way that it sort of walks through the multiple arches. そして、ガラスのパーティションで切られた右側の方は閉花の書架になっていますけれども、こちらも
その許可をもらって、こうリサーチをするようなことが容易にできます。On the right-hand side is a closed shelf space, but divided by glass partition. But of course, if you have a permission, you are free to go in. そして、周辺部にカウンターが回っていて、これは閲覧のためのデスクですね。And on the edges of the space, there are counters for students to sit and study. And then we will also have some tables. Next. 非常に今このプロジェクトも薄い壁で、作られていることをご覧いただけると思います。This is the evening view of the building from outside, and you can see that the structure is very thin. Next. ファサードですけれども、これも緩くカーブをしておりまして、このガラス自身も本当にわずかですけれども、曲面ガラスになっています。This is the facade, and which has a very soft curve, which the glass surface also follows. Next. 2階の閲覧室を外から見たところですね。So this is the second floor library open shelf space from outside. Next. Looking from outside. これは1階の通り抜けのスペースで、手前に向かってスロープが上がってきます。This is the first floor open space for the students to hang around and pass by, and the front part is the lowest point. 非常に構造体がそのまま、ほとんど仕上げにもなっているような、大変シンプルなフィニッシングですね。The building doesn't have lots of decorative finishes. The surface of the material is really exposed. Next. これが DVD、手前は DVD を見るコーナーですね。So this is the first floor, and where the students can view DVDs. 奥の方に、雑誌を見るカウンターがご覧いただけると思います。And at the very end are the counters for magazines to be viewed. Next. 2階の閲覧室です。This is again the second floor open shelf area. Next. 3番目のプロジェクトですけれども、これは台湾の台中市で現在設計中というか、設計が終わったメトロポリタンオペラハウスのプロジェクトです。The third project I would like to show you is the Taichung Metropolitan Opera House, which design we just completed. ご覧のように、スクエアなボリュームの間を水平方向にも、そして垂直方向にも、洞窟のような空間が通り抜けて、貫通しています。The idea here is that we will have a almost cubic-like shape for the volume of the building, but inside are almost cave-like spaces penetrating horizontally as well as vertically. Next. これが現在実施設計、デザインディベロップメントを終わった段階でのファサードですね。This is the facade design and view at the time of the right now, actually at the time of the design completion of the design development phase. ご覧 OK。これが構造体で、これをコンクリートで、この構造体を作ろうという考えです。So this is the structure system for the whole building, and we are aiming to make this with concrete. ここにこの特に大きなところに2000席と800席のシアター、オペラができるシアターのステージが来ます。So here are going to be the stages for opera and performance with the seats of 2,000 and 800. そしてさらに地下には200席のもう一つの小さな3つの劇場が入ります。
And we will have also a smaller theater with 200 seats below the ground. So there will be 3 theaters altogether. Next. で、もともとの考え方は非常に単純なもので、ご覧のように2つの平面をグリッドに割ります。そして、1コマおきに円を描いて、それを上下互い違いにずらして、それで、メンブレインで結ぶと、ご覧のような3次元の曲面の連続体ができるわけです。Although the structure system looks very complicated, it's based on a very simple system. Just take 2 plates, 2 square plates, and divide the plates, each plate, into grid. Pick the alternate point of the grid from each plate and connect them with membrane. And then you will have this alternating space created below, in between the 2 plates. Next. それを垂直方向にもう一段重ねますと、ご覧のようなA、B という2つのスペースができるわけですが、それぞれに、この膜1枚を隔てて、水平にも垂直にも連続する、チューブのような空間が、2組のチューブのような空間ができるわけです。So if you repeat that manipulation twice in vertical direction, you will have this continuous A space and then the other continuous B space. These A and B continues horizontally as well as vertically. A and B are only divided by a very thin membrane, and they are almost like tube-like space. Next. このアルゴリズムをムービーでご覧いただきたいと思います。So I would like to show you what I mean, what this algorithm is by movie. 全体が4層でできていますので、これはそれぞれのフロアを垂直方向に結んでいくコンピュータグラフィックスですね。So the building is layered, built in 4 floors. What you're seeing is the continued section. それをスムーズにしていくとご覧のような構造体になるわけです。We smooth out the surface, and then we will have this structure system. で、内部を覗いてみると、至るところご覧のような白い洞窟のようなスペースですね。So if you look into the inside, what you see are various types of caves. Next. で、その間に水平の床を入れまして、フロアを作っていくわけですが、このフロアの位置をどこに定めるかによってフロア面積は随時変わっていきます。And to make a space and floor, you will just insert a plate in this space. But as you adjust the height of the floor, that you will have different floor areas. You know how big the space is going to be, how small the space is you want. You can just do it by decided by adjusting the height of the floor. Next. で、この2000席のシアターのイメージですね。So this is the inside image of the theater with 2,000 seats. Next. で、これは1年以上前に10分の1のアコースティックの実験をするためのモデルを作りました。So this is the photo when we were doing the acoustic test. With that 1/10 of a model. ここに2000人の人形が実際の人々と同じ吸音率を持って座っています。
So if you might be able to see, there are 2,000 small people sitting in each seat to simulate the absorption of the sound. 基本的にこう全てがこう、ドームのようではなくて凸面の組み合わせでこのインテリアが構成されていますので、音響にとっては、非常にいい方向に作用しています。So this space actually was very good, appropriate, and easier because it's not like dome-like shape, but it has a lot of how do you say bumped areas, bumped surfaces. Next. これは同じく800席の方の劇場ですね。ここではチャイニーズダンスといいますか、狂劇も行われる予定です。So this is a theater inside of the theater with 800ですね。はい。800 seats, where they plan to play Chinese traditional performance. Next. そして屋上庭園です。And this is the rooftop garden. Next. で、現在デザインディベロップメントをすべて終わりまして、これをこの工事を引き受けてくれるコンストラクションカンパニーを待っているところですね。So at this point, we have already finished the design development phase of this project, and we're waiting for bidding for construction companies to be decided. 作り方なんですけれども、全体を56のカテノイドと呼ばれるエレメントに分けます。So how are we going to build this very complicated looking structure? First, we divide the whole structure into 56 units, each of what we call catenoid. Next. で、一つのカテノイドを取り出すと、ご覧のように、複雑な曲面で、できているわけですが、例えばこの黄色い部分を取り出すとご覧のようにこれはトラスの連続体で、作られます。So each catenoid, if you look close, consists of very complicated 3D curves. Now, if we take this just yellow part to do a close-up, this part is made of a repetition of trusses. 鉄筋で組まれた垂直方向のトラス、二次元の曲線を描くわけですけれども、それらが20センチのピッチで、横方向に並んでいきます。So how we build it is like this. We just build a truss with steel bars, which only have two-dimensional curves. Now we repeat the trusses in 20-centimeter intervals, but following the three-dimensional curves. そして、その両サイドにメッシュを貼りまして、それらを横につないだ上でメッシュを貼りまして、その間にコンクリートを流そうというわけです。We bind the these trusses on horizontal direction, and then we put net, the enforcement for the concrete. Next. で、これは台北ですでにご覧のような大きなモックアップが作られました。So this is the mock-up which we tested the construction method. This was in Taipei. ほとんどすべての部分が、40センチの厚さのコンクリート、つまり30、40 40センチ何13フィートですか。インチじゃないか、13インチ。誰かわかります？ I'm sorry. Anyway, 40 centimeter. Right? Yeah. So it's almost like this ですよね。このぐらいですよね。So all the
wall is the thickness of it is 40 centimeters, which is we tried to 16 inches. Sorry. そして両側にこのメッシュの跡をご覧いただけると思います。And you can still see the mesh net on the surface. まあこれが100個集まると、構造体が出来上がります。So if we put 100 of this all together, it's going to be the whole structure. まあうまく引き受けてくれる建設会社がいれば、今年もう2、3ヶ月のうちに工事が始まることになります。So if we can find, or if any brave constructor says that they want to do it, we can really start the construction in a couple of months. まあしかしながらこれはそのある台湾の建設会社が自主的に自分たちでこれをチェックするために作ったそのモックアップです。This mock-up was made by a Taiwanese construction company. They just wanted to see how feasible this construction method is. Next. この最後にこの断面の長手方向の断面のコンピュータグラフィックスをご覧ください。ムービーをご覧ください。So I would like to share with you a computer graphics that shows the section, continuous section of the long side of this building. 10センチごとに断面をカットしたものです。The animation is made by cutting the structure by 10 centimeter intervals. まあ平面方向で切ってもおそらく同じことが起こると思います。I said it's a section, but if we cut it in the horizontal way, so probably you will see almost the same movie.最後のプロジェクトをご紹介します。So I would like to share with you the last project. これはノルウェーのオスロで行われた図書館のコンプレックスのコンペティションのプロポーザルです。So this was a proposal for a competition which was held in Norway for a library and some commercial complex. 2週間ばかり前に結果が発表されて我々は負けました。So it was only 2 weeks ago that we were informed that we didn't win. ね、まあ皆さんに見ていただくのももう本当に初めてです。And this is almost the first time that I'm sharing this project with the public. これオスロのオペラハウスは雑誌等でご覧になられたかもしれませんが、その隣接する土地がサイトでした。So the site was adjacent to this new opera house, which was recently built and which you might have seen in magazines and so forth. The site is between opera house and main station. Next. で、まあこのプロジェクトを我々はまあ3つのコンセプトで提案したんですけれども、まず第一はその
これは市のプロジェクトで、図書館だけではなくて図書館の倍ぐらい、つまり、2万平方メートルぐらいの図書館に対して4万平方メートルぐらいのオフィスと、商業施設のコンプレックスを組み合わせた施設であるということで、それに対して、我々はシティのライブラリーを作るんではなくて、ライブラリーシティそのものを、全体が図書館だっていうような図書館の街を作るという提案をしました。So our plan, our project proposal was based on these three concepts. This project was a combination of library, office spaces, and commercial spaces. Actually, the office and commercial part of this project is much larger than the library itself. Library had about 20,000 square meters, whereas the office and the commercial areas combined had about 40,000 square meters. So we wanted to aim not to build city library, but library city, where the whole project is almost like integrated into the library. そして2番目にこれはたくさんの本を読むスペース、さまざまなスペースがあって、それぞれは住宅のリビングスペースであったり書斎であったり、あるいは場合によったらダイニングスペースであったり、そういうものがたくさん集まったそういう小さいものの集積でこのプロジェクトを作りたいと考えました。And the second concept we wanted to base the project is that the whole thing is made up of small places. The small places may be almost like living space or dining area or small children's rooms. そして、それらを、このような3つの、幾何学を持った多面体によって、構成しようとしました。And we wanted to build or construct, compose this each small spaces with very simple forms. モジュールと呼んでいる幾何学系ですね。What we called module. Next. 非常に汚くて恐縮なんですけれども、例えば、仙台メディアテックをご想像いただけるとありがたいんですが、我々は今まで何か自然をイメージして自然の中で、何かが行われるようなそんな建築を作ってきました。So sorry, it's not a very beautiful drawing, but in our office, we've always aimed to make a space which makes you feel like you're wandering in the forest or in nature. Next. それに対して、今回は今申し上げたようにその本の町という住宅の集合体のような、そんな図書館ができないかと考えました。So for this project, we aimed for almost like a town with little houses on the hill. そして、ただその非常にリアルな家ではなくて、またキューブでもなくてその中間にあるような幾何学によってこの、建築を、統合したいと考えたわけです。However, we didn't want it to give the form to a very rigid cubic shape. We didn't also want it to give the space a very realistic living room-like space. So what's the space in between the two, which is almost abstract? そのリビングスペースのようなっていうよりは、その家型をしたその形ではないものです。So the shape is not, the usual house-like shapes. Next. で、それを何か全体でここにまた新しい秩序、オーダーを与えるとすれば一体どんなものになるのだろうかということが、このテーマであったわけです。So the theme has become for us to search for a new type of order to make us build the whole thing with a simplified rule. Next.
で、まあそれを実現するために、まあ、いろんなスタディをしたわけですが、最終的に、まあ、ご覧のように、接長8面体、それから接長4面体、そしてこれは何て読むのか分かりませんがまあ3つの幾何学によって、構成するように考えました。So after a lot of trials and errors, we came up to a conclusion that we can use only 3 types of shapes to build the whole thing, combining them in a different way. One is octahedron, the other is tetrahedron, and the third one is cubotrahedron. Next. そしてこれらを組み合わせていくとすべての空間を埋めることが可能です。And it's interesting that just by using these 3 shapes, we can fill the volume completely. で、この積み方の順番を変えて、ご覧のように3つのものを組み合わせると空間が埋まっていくわけです。And we also developed 3 ways to stack up the spaces in a horizontal direction. Next. まあ、このように、まあ、構造体はすべて、フレームだけで構成されます。And we just put these stacks together, combining them, and we have the whole structure. And the whole structure is actually made up of frames that are the lines of each hedrons, polyhedrons. まあ、この一部、この青いボリュームはまあ、ひっくり返ったものですね。Upside down. So yeah, these are there are like 4 shapes, but there are only 3 shapes. It's the upside down thing of one of them. まあ、この形とこの形ですね。はい。That one and that one. そうすると面白いのは、まあ、このジョイントのディテールがわずか2種類で全て、できてしまうということです。Another interesting thing was that we will only have 2 types of joints. Next. そして、この、まあ、このフレームの長さも 4.4 メーターをベースとして、その2倍の 8.8 メーターのものと2種類しか発生しません。And the frame itself is also very simplified. We would only have 4.44 meter flame length, or the double of it, which is 8.8 meter long frame. その間の面もこの 4.4 メーターの正三角形と 4.4 メーター四方の正方形の2つの面だけで埋めることができます。And then the surface is also could be built up by only using 2 types of shapes, square, the square and the triangle, which has either 4.4 meters long one side or 8.8. まあ、施工もご覧のようにこのそれぞれのユニットを積み上げていって、それらを一つおきに積み上げていって、その間を結んでいくと、まあ、全ての構造体ができていくわけです。So all the building parts have a very simple number of variations, and then the construction system was also very simple. It's very simple. You just put the pillars on some intervals, and then you bind them in horizontal direction, and then you will have the space, the whole volume already. Next. で、これはスタディモデルを作っているところですね。This is the picture when we were making the study model. Next. Okay, これもそうですね。So this is the close-up of the model. まあ、スタディはこの模型をベースにしながらそれぞれの、まあ、スペースをどんなリーディングルームにしていくかということを考えてきました。So based on this model, we studied how each space
could be used in relation to the adjacent space and the whole context. Next. これが提出したコンピュータグラフィックスです。So this is the model, the computer rendering of the model that we submitted for the competition. Next. で、敷地が2つに分かれておりまして、我々はこの低層部1層から4層までのを敷地すべてにわたって図書館あるいは部分的に1階は商業施設というような構成を取りました。So the site is divided into two. Actually, there are two sites. I mean, the site is spread into two places. But if you cut the building and see the section, what we wanted to do is that the library function is really spread out in all 4 floors. 特にグランドレベルとこの3層目が図書館の中心的なスペースになっています。Major part of the library function will happen on the ground level as well as the third level. そしてこの4階から上には5階から上にはオフィスあるいはハウジングがここに一部入っているわけですけれども、それらも含めて図書館なんだと。この上に住んでいる人もただ図書館の上にいるというで働いているというだけではなくて、図書館の中に働いているようなあるいは図書館の中で住んでいるような、そういう全体としてこれが本の街だという表現をしようとしました。So above the 5th floor are dedicated to office and housings. However, I just didn't want these people who work here or who live here to think that they're living or working on top of a library. But I wanted to feel them that they are inside the library itself. Next. これはちょっとお分かりになりにくいかと思いますけれども、図書館部分でして、1階には本の広場、3つの本の広場を中心にしてさまざまな図書館機能が周りを取り囲んでいます。This drawing might be too difficult to look at in detail, but let's take on the first floor. We will have a space surrounding the book plaza. そして、3階には、たくさんのこのようなモジュールが並んでいて、それぞれ違った本のリビングあるいは本の、何ですか、グリーンルームですね、木のあるサンルームのような場所で本を読むとか、あるいは子どものための閲覧室とか、そういったものがその道を介して、並んでいます。And on the 3rd floor, we will have a lot of modules dedicated to book reading, but with various different environment. One of them, some of them would look like a living room. Others might look like a sunroom with a lot of sunshine coming in. And then yet another room could look like a children's playroom. Next. で、上の方のスペースもオフィスの中にも小さなそのブランチライブラリーを配して、ここで読むことができる。もちろん下へエレベーターで降りればすぐに図書館に入る。そしてまた上に住んでいる人もこの図書館を利用できると同時に上にも小さなライブラリーがあるといったような構成をあえて取りました。So on the upper floors, there are offices and living spaces, but there again, we will have some small modules which are almost like library branches. Of course, you can, if you want to really go into the library, you can just take elevator to go down. But if you get the library function here and there, even in office and living levels. Next. これは内部のイメージですけれども、
エントランスのレベル、エントランスの、メインエントランスの部分ですね。So this is the internal image. This is where the main entrance is located. Next. テラスのあるスペースもたくさんあります。A lot of units are facing terraces. Next. サンルームのような上から光が落ちてくるリーディングルームですね。And then you will have some reading rooms facing the light well. Next. 子供のスペースですね。子供のスペースにはさらに小さなこの多面体を作ってその中で本が読めるようにしました。These are kids' room, and here you will have yet much smaller polyhedrons in which kids can read books by themselves. Next. これは上のハウジングのエリアですね。This is the upper floor levels where people live. This is the office levels. Next. クラシックな図書館は大きなドームの中に本が渦まって、本で渦まっているわけですけれども、それのミニチュアのようなスペースも作りたいと思いました。I also wanted to revive a very classic typology for library where you are surrounded in all direction by books. Next. これは映像のためのヘドロンですね。So this is a polyhedron in which projection can be done. Next. これが提案した模型です。This is another view of the model. Next. Another model. Next. コンセプトはご覧のように一つずつのそのモジュールが何かそれぞれそれぞれの家のように世界を持っているあるいは宇宙を持っていてそういうものがこう集合していって全体ができていくと作られるといったようなイメージです。So the concept, after all, was like this. The whole is consists of small modules, each of them with different universe in it. Next. で、これ最後のスライドですけれども、今日お話ししたそのジェネレーティブオーダーということを説明するのに、この一本の木という、木の形ではなくて、この木の持っている性質を例にとるのが一番いいかと思いました。So this is the last slides that I'm sharing with you today. I would like to come back to the theme of today, generative order. To explain this topic or concept, I would like to use a tree. And it's not about the tree form, but it's the characteristics that the tree has. まず第一に木は大きくはそれぞれの木の種類によって、全体の形態が決まっているわけですけれども、それぞれの一本一本の木の形はそれぞれの成長とともに決まっていくということです。So the first thing is that the tree, depending on what kind of tree it is, knows what vaguely the whole the shape that it ends up with. However, as it grows, it keeps deciding how to reach, how each twig should grow. そして、それらは単純なルールを繰り返しながらその複雑なものを作っている。And tree forms and keeps growing by just repeating a very simple rule. そして3番目にそれぞれの木は隣の木であるとかあるいは気象条件であるとか、そういったさまざまな環境との関係によって、自らの、秩序を作っていくということですね。And then tree forms its order and its form in relativity. That means that it grows according to what's next to you or how the climate is.
そして、4番目にエンバイロメントに対していつも開かれている。And the tree is always open to the environment. そして5番目に木はフラクタルなシステムを持つことによって、この周辺にいると内部か外部かわからないような空間を作っている。Tree has fractal is based on a fractal system. So if you sit or stand below the tree, you don't know if it's inside or outside. このような木のような建築を作りたいと思っているわけですけれども、なかなか難しいというわけです。So what I wanted to conclude with is that I've always aimed to make an architecture which has a characteristics of a tree, but it has always been very difficult, and we are still trying. Thank you very much. Toyo Ito will take a couple questions from the audience. We do have a microphone somewhere that we can pass around, or if you can just speak loudly. You sure? I'll give you one more chance. Okay, here we go.可能だと思うからいろんな試みをやってみているわけで、もちろん例えば最後のプロジェクトはかなりフラクタルな表現に近づいているとは思いますけれども、なかなか木のように環境に対して開くということは難しいですね。So the reason why we are trying is that we believe that it's possible to translate the fluidity and fractal system into a real architecture. Maybe the last project that we did that I showed today, the Norway library, the library city, might be very close to achieving translating the system to the whole thing, but it's very, very difficult. Thank you. Okay. We'll take one more, or maybe two more questions here. Bruce?そうですね、おっしゃる通り、そのバーチャルなモデルを作れば作ることによってフィジカルなモデルを作らない建築家もいるようですけれども、僕の場合はバーチャルなモデルに頼れば頼るほど何かフィジカルなモデルも作りたいという
ようになってきました。ますますフィジカルなモデルがたくさん作られるようになりました。So there are architects that actually abandoned completely the physical models now that we can do everything and anything with virtual models. But in my case, as much, the more I depend on the functionality and the output of the virtual model, the more I want to go back to physical model. まあ一つの理由は、まあ僕自身がコンピューターを使えないということにあると思います。One of the reasons probably maybe because that I can't or I don't use computers myself. まあそれともう一つはまあそのやはりモニターの中のモデルというのはなかなかその自分の身体との関係、身体感覚をつかみにくい、身体との関係をつかみにくいということがあります。フィジカルなモデルを作ることによって自分がその中にいる時のまあ自分のスケール感などをまあ自分で確認することができるということがあります。Another reason, however, is very specific. The model in computer space, although how beautiful it might look, it doesn't really create the relationship with your own body. So it's only with the physical model that you can imagine how big your body is, how close you are to the wall, and all that kind of relationships are really realized. So I have to make a model, physical model, to scale myself to confirm that the size and the design is right.そうですね。まあ私自身はそのメタボリストの一人であった建築家のところで、まあ60年代にスタディをしたんですけれども、まあ彼らが当時考えていたことは今考えれば非常にプリミティブであったし、その建築がすごくヒエラルキーをはっきり持っていたと思います。So I did work under Kikutake, who was a major part, who played a major part in metabolism in the 60s. However, when I look back, what they were talking and what they were thinking, their method and their thinking philosophy was very primitive. And the architecture, as they thought, had a lot of clear hierarchy. まあつまり木の幹のようなものに対して葉っぱのようなものあるいは花がこう付け替わるというようなインフラとエレメンタルというその2つのストラクチャーに非常にはっきり分かれていたわけですけれども、今日の我々の住んでいる都市空間を見ると何がインフラで何がエレメンタルなものかわからないぐらい複雑で多様で、そしてまた、流動的であると、まあ、そのような複雑な秩序をどうやって、構成できるだろうかと、いうことを考えていったときにそのバイオロジカルなものに行くのではないかと思っているわけです。As they imagined as biological is that you have the stem, and then you have the twigs and the flowers, and so that it was like infrastructure versus elemental, and the elemental part was always you could change and replace. However, when you look at the city today, it's not that simple. Infrastructure and the elemental were almost interchangeable. You cannot really define which is infrastructure, which is elemental. The relationship between the two are more complex and more varied and more fluid. So what's the next complex rule that we can depend on?
And that's how I define biology. On that note, I'm going to say thank you very much to Toyo Ito and to Noriko for translation. Thank you.